Mir begréissen Iech häerzlech haut zum Sproochtraining fir doheem mam Thema Zeitung. Firwat just Zeitung? Et ass wichteg fir en Aphasiker fir de Kontakt no baussen ze halen. An deem wou mer d'Zeitung zesumme kucken, kënne mer d'Schreiwen, d'Liesen, d'Benennen, d'Verstoen an nach villes méi fërderen. Mir kucke lo mol zesummen dës Zeitung duerch. Haut hu mer fir iech d'Lëtzebuerger Wort matbruecht. Mir fänken, mir kënne mam Datum ufänken, zum Beispill Donneschden, de 14 Mee 2020, dass den d'Leit sech och kënne gutt dodrun orientéieren, wat fir en Dag dass mer haut sinn. Mir hunn awer och déi verschidden Iwwerschrëften, Haaptiwwerschrëften, wéi zum Beispill Familienglück, Schengen kehrt zurück. Dann hu mer awer och déi verschidde Rubriken, wéi zum Beispill Politik, Wirtschaft, Lokales, Sport a sou weider, wat ganz flott ass, well fir jiddwereen en Thema dobäi ass, wat en interesséiert. Dann hu mer d'Zuelen, zwee, dräi. Wa mer weider kucken, hu mer zum Beispill hei d'Reklammen. Hei hu mer zum Beispill eng Mëllech oder zwee Liter Mëllech. Mir hunn och de Präis an och zum Beispill den hallwe Präis. Mir hunn hei eng Zoossiss, eng Lyoner oder Ronde Lyoner, ee Kranz Lyoner. Hu mer erëm de Präis. Dann hu mer eng Taart. Wéi eng Taart? Eng Äerpierstaart. Wéi eng Taart kennt der nach zum Beispill? Eng gutt Taart. Mmh, wéi lecker! A wa mer weider bliederen, hu mer zum Beispill eng Kéier Haaptthema. Mir hunn awer och Lokalitéiten, déi mer eng Kéier erwähne kënnen, wou mer driwwer schwätze kënnen. Ween ass zum Beispill wou an d'Schoul gaangen? Oder mir hunn hei China. Wie war villäicht schon eng Kéier zu a China? Wéi kënne mer konkret un engem Artikel schaffen? Mir hunn haut en Artikel erausgesicht iwwer den Autoskino. Hei hutt der de grousse Parking, et hale lauter Autoen do. Et ass aktuell, et ass aus eiser Zäit mam Coronavirus. D'Leit ginn net méi an de Kino, si stinn um Parking a se kucken hire Film um Parking. D'Iwwerschrëft, déi liese mer zesummen, Der Drang nach Freiheit. Die Autokinos im Land vermitteln mehr als ein Stück Kultur. Mat engem Aphasiker kuckt ee mol fir d'éischt déi Haaptstéchwierder, déi Wierder, déi en erkennt. Do hutt der hei zum Beispill Auto, Dir hutt de Kino, Land. An da gi mer kucke wat grouss gedréckt bei de Fotoe steet. Hei do erkenne mer d'Wuert Mamer. Da wësse mer och schonn, ah dat do ass zu Mamer. Hei ass et en Zeichen für die Gemeinde Mamer. Jo, Zeichen ass nach e Wuert. Land ass erëm wichteg. An dann hu mer hei nach Corona, dat Wuert. Mir kënnen den Artikel dem Betraffene virliesen oder vläicht kann hien e selwer och scho liesen oder Stécker dervun oder just nëmmen déi Iwwerschrëfte liesen, haart liesen. An da schwätze mer do driwwer. Hei, kuck, hei ass nach e klengt, dat ass en Eisekuch am Kino. D'Leit hunn hir Masken un. Se hunn nach iergend e Pabeier, dee se do weisen, dee wichteg ass. Ah, dat wäert hiren Ticket sinn, dee scho bezuelt ass. A wann dat een interesséiert, da wëll e méi wëssen an da liese mer den Detail am Artikel entweder vir oder den Aphasiker probéiert selwer. An duerno kënnt dee schrëftlechen Deel. Also déi éischt Saach, mir schreiwe mol den Datum. Vu wéini war dat do? Dat ass de 14 Mee, de 14 Mee, an dat schwätze mer haart mat, 2020. An dann d'Iwwerschrëft, déi probéiert den Aphasiker selwer oder soss deen, deen e begleet, ofzeschreiwen, Der Drang nach Freiheit. Dat ass d'Thema vun deem Artikel hei, Der Drang nach Freiheit. Ech hunn Iech elo d'Foto erausgepecht, déi kënnt derbei an dann huele mer eis eenzel Stéchwierder eraus. Also et war jo da mol zu Mamer. Mamer kënnt een à la rigueur mol derbei schreiwen, dat ass ëmmer flott wann ee weess wou et war. Mamer, Dir dréckt et oder grouss Dréckbuschtawen, sou wéi dee Betraffene et einfach brauch. An dann hu mer och d'Buschtawen hei leie vum Thema vun deem Autokino do. Do kann ee froen den Aphasiker, dass hien probéiert d'Buschtawen der Rei no ze leeën, sou wäit wéi dat méiglech ass. Dann hu mer den Auto, nämmlecht hei mam Kino. Voilà. Probéiert een se selwer ofzeschreiwen, d'Wierder. Den Aphasiker probéiert, Kino. Voilà. Auto, hëlt een einfach mol een oder zwee Buschtawen ewech, kritt en et awer nach richteg geschriwwen. Den A kopéiert en, dat ass den A. An den T, déi leien nach do. Wat muss en afëllen? Den U, dann hu mer den Au. To. Alt erëm Wierder, déi ee ka verhalen, Auto, Kino. An im Nachhinein, wann Der nach aner Detailer fannt, déi schéi sinn, vläicht d'Foto mam Kand, wat säin Eisekuch ësst, oder en Ticket, kënnt Der roueg derbei notéieren. An dann deen Dag drop oder owes kuckt een d'Heft duerch, d'Biller sinn agepecht, da kennt een direkt wat lass war an da kann een d'Thema huelen, Autokino, wat wësse mer nach, wéini war et, wéi eng Wierder hu mer gesicht an esou fënnt ee ganz einfach eng Diskussioun fir doriwwer ze schwätzen. Mir wënschen iech vill Spaass mat der Zeitung. A weiderhin all Guddes a bis d'nächst Kéier.